juda moi ni tin zo na ka dong thina o ka tin minui zet le si thin juda mi kan ye wangin thalera tui chun chu ka lai kur ngai kherlova tin ka jin ve wanan sabeng tung chunga ka chongai big kherlo mi te angin jing tho ka har sa ve thin le a ma se ka thoin kut ka sila lalpa pathian hne na lom thu sin te filin ne na thupe kangin ka tong trai thin chuan karila tramin du vain cheichim sa tele chira imbol thin voksa te kai ngai na heklowa Israel ka fapa ka fatira ni e titu lalpa pathian ta da bolhlo ani vain ka tan po bolhlo ani mai ni he judo wi cho belwal val hi ama lalpa pathian le afa te inkara kum khot thlung fa ni theina om chun tura ta na min pek sertan na thu pe ki ka za pui lovin ke in chuan pui hle zok ani soi moi chom ngai le khongai tha pathian du hu na chi san sana chantir thei thi thei pathian ring tu kan hek lo pathian pakhat leile van siam tu eng lo om ro se ti tu ngai kha ring tu kani ka ze fran lo ani khat na ni chol ni tan ka mang lo wa chu tiang in ani ruk na ni po amai ro chu athil siam zong a siam zo na ni ani sari na ni ro chu shabat tan chol ni ya ka mang thi na ni aram thiang him veng him turin sipaya te kalin sipai hotel pa ngai chu ka pathian ani rin na mangin ke Israel lo ba khovel mi pui billion sari tina an soi ve theilo karam thiang lim ka khopui thiang lim Jerusalem ti thei tu Abraham ate Isaac ate Jacob ate kapute an ni tia soi thei tu kanalpa Davida Moshe Rabbeinu kan rabiro pui tia soi thei tu menashe thangat tami kha kani sa khotsin hi chithum kai katum lova Messianic le Ephraim Paul kan lova mizo Israel Paul la kan heklo kun top ni lo thlenga chialo mosia ne athupek te ringa pom tlat tu te zinga mi kania Hebrai tlangwal judami kani ani